Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi non neli live kevangthu alamthe abangke lapu helo. BJP IT cell atum nangno chedem non. Kopi apotsi APHLC atum ning tha 2019 aningkan pen pini arni an sitame APHLC along dothiplo. Pulo tangte, emethang atangka pensi gari jangthu chethai nelitum ke, emethang atangka pensi nelitum ke mei meeting ta dunji, emethang atangka pen loksi nelitum ke kachepadam. Seta kopi apotsi pini arni an la APHLC akachesong along arjap thiplo ma pulo tangte, nelitum ke khei lapen longri jok nangji. Nanglitum BJP atum keklem thekthe, nanglitum BJP atum kamatha thekthe adim along nangtum aphan ta aphu nangpalut ponji aphansi APHLC atum abangke pini arni an sitame dothiplo. Athe labangso kedothip ke emethang alongri jok nangji pu ajoine. Kopi apotsi neli mate anu kaprek tame BJP aphan aning kedok dodet ma pulo tangte, nanglitum arjunon, nangno chevarnon. Pi apotsi ning kedokde ma pulote, nanglitum ke keche kebe atum aphansi MAC a-seat ta pipondet. Keche kebe atum aphansi council along ta pelut pon-o. Keche kebe aphansi sakori ta pilap. Keche kebe aphansi nanglitum ke longle patta ta pidet. Keche kebe aphansi voter list ta aphai pi-ong aret. Keche kebe Karbi Anglong along la-an nanglut-etlo aphi an sitame nanglitum abangke ID, voter ID ta pibom lapen longle phelang ta pibom. Itum Karbi atum kelong nangji atengsi halatum aphan pidet. Labangso along khei lapen longri jok nangji pu kamatha atum an ke labangso along abangke nangchedondun thekthedet lo. Lasi nanglitum BJP IT cell atum nangtum ning chibinon, nelitum ke APHLC akemang abangke keche kebe aphan voter list ingthan nangpo, longle patta ingthan nangpo, trading license ingthan nangpo, lalo. Lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong Council along chari nangpo, lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen Autonomous State hangpo, lalo. Isi alam nangthan arjulang, jongsi CEM Tuliram Ronghang pen chenglok, Team Karbi Anglong lapen ke Karbi Anglong MAC, EM, CEM atum ahokpet ahemprek kehang pulote alangtum kopi apotsi chiriyan haihedetlo. Ante non Karbi Anglong along BJP kanang kachari ningkan 12 chok-etlo. Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous State aphan kecho nangthek avedetlo. Masa ba kecho nangthek dolo ma, nanglitum chematha tha. Asap ta kecho nangthek ave. Nanglitum ke chemathalo je, nangpok thavok aphan longlote choklo. La-anlo nangtum akamlo labangke. Nangtum BJP IT cell atum nangtum ke lahelo, nangkhitilo lahelo, nangtum ke pilo ho nang income lo, la BJP along kedun pen 500, 1000, 2000, la latrine hemso hemsa contract nangpilote, lahelo nangtum income lo. Nangtum aphan ke rat atum nangmatha abangke thek-o pule nangmathaji kali nangtum aphan ke. Kebui klui, lapen ke kaokora, kejoklu pusi rat atum ke nangmathaji. Kopi apotlo pulote nangtum abangke keche kebe atum nangtonserta chechakdunlun. Hala komane Muna Chauhan la nangtonserta chechakdunlun. Karbi atum aphan go back pule nangputa chechakdunlun. Nanglitum BJP atum ke lahelo. Kejok chedam adim abangke. Ethe abangke lamvoi chipidun nai. Ethe abangke nangtum chipudun nai. Itum Karbi akhei aphan la-an kelangrem pulote. Setame nangtum pudun haihe. Lahelo nangtum kejokche abangke. Lasi BJP atum asorkar jongsi ahokpet mesen lapen khei aphansi kamatha pulote, nangtum number 1 keche kebe voter list ingthannon, nangtum number 2 sakori ingthannon, lapen ke voter list lapen ke longle patta ingthan thainon, nangtum aphan rat aning nangdokde pupe dai ke. Jongsi klemchai, nangtum klem pote rat nangdun toi nangtum along. Ita kopi apotlo te nangtum along nangdun ta tangka poisa nangche-en chot aphan chot rat atum nangdun ke. Pulote labangke nanglitum keklem kechokche apotlo. Lapen non nangtum amei meeting along rat atum inut banghini nangdun atum kedo. Setame latum kopi apotlo pulote latum nangdun ta Orunodoi nangpipe. Hemso nangpipe. Lahai kether tap ajoine si rat atum ke nangkedun chot. Ahokpet aning arlo ke APHLC aphansi Karbi Anglong arat atum ke vote jokji, lale matha non. Kopi pulote APHLC atum 2019 pen pini an voters nangkom ke pini nangbatbom. Nangmathatha. MP election an ke longkep an ke nanghai thorlo. Dei, laso kaphere pusi nangtum MP election ahut longkep APHLC nanghai thor ajoine si nangtum mass joining dengre mati. Eta laso mass joining kedeng ke nangtum chematha nang, nanglitum ta chisidilo je. Nangkejoin dun abangke BJP hi an join reji. Komane APHLC ne inut banghini ham ponpo, la-an avelo. Eta me hala nam unche aphan nampo. Lapen APHLC amonit aphan ta inut aphan suri kep suri ingkoi lapu ansi kenam. Eta me lake nangtum rat along ke atomon kepajap aphan chot mati lake ahokpet monit aning arlo ke nam un-e lake jok ta chinilo. Lasi nangtum cheparo kaji alam ave, nangtum cheparo kaji akam ta ave, nangtum lapu an kethek lapu an kere pute ningkan krehini chari-et angbong sitame kopi apotsi Karbi Anglong state van thekthedetlo. Nangtum van thekthe, van thekthelo ta asap ba kechun angthek dotha. Asap isi hini agreement dotha. Isi hini agreement chevantha nangtum. Karbi Anglong non ningkan isi hini lote nangtum aphan ke autonomous state nangpipo pu vantha, nangtum van thekthe ke ante. Lahelo nangtum kechokche dam adim abangke. Lasi ilitum a-council along non ningkan pho jongsi BJP nangcharilo pulote, dak Karbi Anglong along abangke keche kebe atumsi nangcherai thippo, latumsi MAC, MLA ta nangcherai lappo. Lake 100% alamlo. Non dak Karbi Anglong council along MAC komatlo, bang anlo kecho, bang phlilo. MAC bang phlilo pulote non ningkan hini ningkan thom aphi jongsi bang kep bak MAC nang, MAC keche kebe atum nangthurdun phlut pote, mo nanglitum ke kopilo ke. Nangtum ta arleng the chuchu un-edetji, nangtum ta election remlapji, mo ke Bihari ji, dak council along kacherai ta, mo ke Bengali amonit si, amonit si, council along ke, pilo, CEM manji, EM manji mo, chematha krangri. Lahelo nangtum kechokche dam adim abangke. Lasi, ekhai lapen longri aphan jongsi kamatha pulote, APHLC along nangchesong non. Lapen ke nangtum non APHLC along kasorsar thektik thektik atum. Mo nanglitum nangde chekorvekji lake. 100% alam hini nangpudak. Lake non ta open challenge, mo nangtum nangde chekorvekji. Mo nangtum nangmethang atovar hituji. Mo chini. Ephrang si nanghong dinglo. Lasi, nanglitum ta, la nangpok thavok ajoine abangke nangtum ta. La-an set piju phrung ason phrung raje kam ave. Chobai mo lango APHLC nanghaivekji, lake netum confidence pame lake, chini pame lake. Lapen nangtum ta APHLC ta la-an aningkan haihere, haihere pusi pupo. Nangtum BJP asorkar atum, Karbi Anglong along BJP nangkehon abangke ningkan thomkep ra pho bak do. Dak ningkan thomkep ra pho bak aphi ansi BJP nangkehai. La chematha non. Ha ASDC akai, Congress akai ta nangtum BJP atum contest unpiklo election. Oh. Ha Congress ke ruling ahut, lapen ke ASDC ke ruling ahut ta nanglitum BJP atum ta election contest dunpiklo, tame nangtum hai un-e. Ningkan thomkep, ningkan thomkep ra pho aphi ansi Karbi Anglong along BJP nangkehai. Lason hak, jo setame APHLC abangke ningkan throk avelang, ningkan throk ave tame longkep anke MP election ke nanghai thorlo. Nangtum la kaphere apotsi mass joining kedeng, lapen ke anut anut aphan tangka paisa pen nam aretlo, lapen ke Rajen Dalar aphan ta non live nanglangdunbom ne theklong, laphan ta nangtum 30 crore pen namdetlo. Lahelo kechokche dam adim abangke. Setame nangtum nam setame rat aning ke, rat aning ke APHLC alongsi do. Lasi BJP IT cell atum, nangtum prungsai akam ave, APHLC nangkehailo pulote Karbi Anglong abangke pharlep phakji, lapen Karbi Anglong along abangke dak abangke number one APHLC nanghailo pulote keche kebi amen si ingthan paprangji, lapen ke irui rui ni aphilo pulote dak Karbi Anglong, Karbi akhei aphan sakuri tame akejoi pensi piponji. La matha non. Akejoi pen. Keplangtang atum aphan kali anta. Keduk nei nei aphansi piponji. Keduk nei nei atum aphansi sakuri ta pipaprangji, contract ta pipaprangji, lapen kachingthur avarsai, lapen ke business keklemji aphan ta council pen lakh pho pho piponpo. Lama, lahelo APHLC atum akemang abangke. Athe ba keduk thektik thektik atum chingthurdun nangji lahelo. Athe keplangtang atum ke tangka kedotang atum, latum ke sakri longledet latum abangke chingthur unlo. Tame hala ahem rak rai rui atum, ahem arpong kave atum ke, latum aphan ke sakuri kejoi piponlo pote latum ta chingthurpo. La-anlo pulote rat atum ta, Karbi Anglong arat atum ta phlangpo, chingthurpo. Lahelo dei, BJP IT cell atum ning chibi doi. Lasi APHLC akemang abangke Karbi Anglong jokvek nangji, lapen Karbi Anglong abangke keche kebe atum nangcherai longledet nangji, keche kebe atum chepahemphu longledet nangji. Dak ahemphu ke Karbi, lapen Karbi atum detsi council arlo ta lut longchotji. Lahelo. Karbi lapen tribal anvet pu dak council along kelut longji abangke. Dak abangke nane Bihari tangho, nane Bengali tangho, pu haihui abangke labangso council arlo ke adim ave. Only